out deuet da vezañ? Ha n'out ket divalo? Fred a vo kavet dit amañ e Plouenan. Dimeziñ, ha marv va mamm. Ah! Oh, pebezh leñver alato! Anavezout a ran er fortun vat evidout merc'h an aotrou Gourvenneg, un aotrou bras, bet kouezhet eus lost ar c'harr. Maouez ebet ne gaven kement ha mamm. Ah! Kerkent ha ma weli anezhi e lavari on Didier, houmañ eo gant kaout. A-hend-all eo koulz din mont da vanac'h pe da veleg. Lavarout a ray ya gant ya. Penaos lavaret nann? Er paotr ken bras, ken brav, ken speredek! Hag ouzhpenn, el lodenn eus va madoù e roen dit da zimeziñ. Penaos lavaret nann d'er voutegad pechoù aour? Ha pa weli anezhi, ne po ket amzer da zoujañ eus da vamm, kred ac'hanoun, ha berr-noz deiz! Oh, va mamm, va paourkaezh mamm, pebezh kamambre alato! Ya. Paotr yaouank kozh atav? Ya, paotr yaouank kozh atav, kemmet ha pec'hed a zo o treiñ en-dro din, ne deuan ket a-benn c'hoazh. N'out ket e-giz Mari Plouzenn amañ neuze. Ne gav ket ur bloaz da rannañ ganti ar garantez o tiveriñ eus he c'halon. Ne gav gwaz ebet ha ne oar ket penaos plijout d'ar gloared. N'eo ket e-giz Nostet e peus ur mobilette. Mobi, mobi, mobilette, Sot petilin ganin an holl sellet out da da oa bet an daoulin. Ugent a brosed a zo ket Ya, me ha Mari Plouzenn aze, aon he deus chom plariamant kozh e-giz Anjela Duval. Ma peus ket lavaret dezhi ur eus protest peder c'houlienn m'en deus padout hag ar perc'henn. Hag ma gavez anezhi un tammig kriz, kas anezhi da welet Ar psychanalyste. Ya, hag ma gavez ket anezhi da an tu mat, hag Kas anezhi da di ar psychiatre. Ya, hag ma vez kavet anezhi un tamm dinaouek. Kas anezhi di ar psychologue. Da du. Hag e mod all, kas anezhi. Oui, oui. Ar re eo gouest da lakaat va-unan. Eus ket c'hoant da vezañ lakaet e prizon e New York ha patron kozh an FMI. Ha neuze, gwelomp piv a zo da zont da gentañ da va c'haout. An dimezell Mari Plouzenn a dle dont tro nav. Ah, honnezh eo he doa galvet ac'hanon an dervezh all, ya. Ya, doare eo komplekset divalo ar vaouez-se gant he c'horf. Aber nemet pan n'emañ ket a-bell, moarvat. Me eo ma telefonet deoc'h evit kaout ur rendez-vous. Mat, edomp just a-walc'h o c'hortoz ac'hanon. Eh, o c'hortoz ac'hanon? D'an eur emaon emichañs. Ha bretoc'h 'vije bet c'hoazh anez ma'z eo dorfet ar viz kozh en noz-mañ. Hag em eus ranket chom da lakaat ar mor bihan aze da zenañ a-raok dont. Met soñjit 'ta, ez eus bet 15 diouto. Hag ar viz he deus kement aozet bronk. Ah, n'eus diaes ebet, allez, deuit amañ, Intron Plouzenn pe dimezell Plouzenn, da azezañ. Allez, en em lakit en hoc'h aes ha bezit emañ ar bed ganeoc'h? Feiz eo, mat e ya ha mat ne ya ket. Setu perak, setu perak on amañ. Moarvat ho peus un tammig diaezamant er gudenn vihan bennak. Pehini eo? N'eo ket un dra aes da lavaret eo. Penaos displegañ an dra-se deoc'h? Arabat deoc'h kaout aon, amañ e c'helloc'h komz ha lavaret ar pezh a geroc'h. Giz ma vije amañ ganen er gador-gourvez. Me zo klañv. Klañv gant ar c'hoant dimeziñ. Ma n'eus nemet an dra eo lakaat ac'hanoc'h diaes n'eo ket ur gwall gudenn. N'eo ket ur gwall gudenn chom hep dimeziñ pa ne gaver den ebet. Ben, ma vije em flas, aotrou medisin. Ar pezh a fell din lavaret eo e teuimp a-benn aes a-walc'h deus an tammig kudenn-se. Ah, bez' ho peus ul louzoù bennak evit va faeañ. Me zo prest da baeañ, hein. Zoken ma vez ket restaolet din gant an MSA. N'eo ket al louzoù eo ho peus ezhomm. Mont a reomp hon-tri da studial an traoù asambles. Katellig amañ a skrivo war ar mekanik elektronik. Ha me da c'houlenn ar c'hwi da respet. Da gentañ neuze c'hwi, Marie Plozen, o chom e... Ya, emaon o chom e Kervleugan e Mespaol, e lec'h Lanvet. Ya, ha peoad ho peus? Va oad a rankan lavaret. Met me gav din alato e vije ket goulennet e oad digant ur vaouez. Eo, evit ar c'hleñved-mañ e ranker gouzout. Mat eo bloaz ha 40 am eus. Peogwir on ganet pa erruas an dorifor war ar vro. Ah ya, erc'hwen diaes da ankounac'haat. Ha daoust hag ho peus bet kalz a gleñvejoù betek-henn? Oh, 'meus ket. Ben, pa oan bihan 'meus bet paket ar ruzell, an dreo, ar jotorell hag an dokenn. Da c'houde, ben, eh, ur strakoull, met da seizh eur e toull. Ben, en diskar-amzer e vez frapajoù sifern. Ah, techet out ivez da gaout raniged em bouzelloù. Pa 'z vez graet hon peus fritet. Ha bremañ, ben bremañ penaos lavaret deoc'h? Komzit dispont, me ho ped. Bremañ frapajoù drebon. Pa soñjan Ha drebon e pelec'h? Ne welan ket lavaret eo. Mat, ne welan netra c'hellevus en ho stad. Petra, Katell? An dimezell Plouzen a zo yac'h a gorf hag ar spered, ya, nemet en deus dremm en ul lec'h hep anv. Ha peseurt micher a rit? Ben, va micher eo sikour va zud e Kervleugan, peogwir out pennhêrez. Hag ez eus un tiegezh bras ganeomp. Labour e-barzh forzh pegement. Me 'blij din kentoc'h ober war-dro an anevaled, ar saout, ar moc'h hag ar yer. Er galon dener ho peus pa garit kement-se a loened. Me feiz sur, aotrou Lukaz, ur galon dener am eus, ha betek re. Setu perak chom hep dimeziñ a ran din va c'halon ivez. Er goulenn all, daoust hag ho peus bet bugale? Bugale? Pa n'on deoc'h mont e breskenn e mod-se. Amañ a rankan goulenn digant kelenn pratik a deuan. Met daoust hag ho peus un dra bennak all da lavaret? Netra, nemet on chomet dizimez. Eno emañ an dalc'h just a-walc'h. Perak oc'h chomet dizimez? Met mar gouefen aotrou skuizh psikolog e vefen ket o kaout kredabl? Daoust hag ez eus ket bet un dro bennak e paotr yaouank bennak o tont d'ober lakour, o tont d'ober un tammig lez deoc'h? Dezho, bez eus bet. Ret eo lavaret ez eus ket bet kalz o c'hwesat tro. Mestra, div wech on bet chupennet gant tout Fañch va faeron. Siwazh, an div wech eo hep an tenn er c'hleuz. Div wech chupennet e vefen ebet. Met penaos ober neuze evit ar gwellañ? Setu ar pezh on deuet da c'houlenn diganeoc'h, rak dizale, tonton Fañch, va faeron chupenner, a zo en e soñj distreiñ da Gervelegan gant ur paotr yaouank all. Ma chañs diwezhañ. Ha piv eo? Champi Lammer, eus ar bourk. Lamper? Un tammig aotrou anezhañ. Un den o verzañ pompoù a chaleur. Dont a raio, dont a raio da lakaat ur pomp a chaleur e chiminal a-zoug-mañ. Un digarez deomp d'ober anaoudegezh. Ya, e mod-se e c'helloc'h en em dommañ an eil oc'h egile. Ya, met penaos eo, aotrou Lukaz? Penaos e c'hellfen-me plijout da Champi Lammer? Petra zo kaoz ma ne chom ket ar baotred yaouank war ho tro hag emaoc'h chomet hep dimeziñ? Me, me ne gompreno ket ivez. Met me c'hwi dle gouzout alato peogwir ez oc'h spi, spi, psikolog. Daoust ha n'eo ket an dilhad a zo ganeoc'h eo a zo kaoz? E kavoc'h ket an gwisket brav, Lukaz? Mat, koulskoude e lennan bep sul ar Femina barzh an Telegram. Hag e heulian rik ar pezh a lavar ar gazetenn-se. Evit sentiñ outi 'm eus prenet er Super U met un tog ruz, botoù talonoù uhel hag ul lostenn gant troet enne. Ha n'emaon ket diouzh ar c'hiz. Baleit un tammig bihan da welet. Eh, n'oc'h ket mont da drotal ac'hanon er Ya, an dilhad a zo war hor kein eo a zo kaoz ma'z oc'h chomet hep dimeziñ. Mat, va dilhad a soñj deoc'h. Ma 'mije ket kredet biken. Met va mamm eo zo kaoz me. Ya, met piv a lavaro din se neuze? Penaos en em wiskañ brav? Katell amañ a lavaro deoc'h penaos en em wiskañ en em ziwiskañ. Evit bezañ diouzh ar c'hiz diwezhañ. Da gentañ tout, evit plijout d'ar gwad, e ranker bezañ sexy. Seizh ki! Du-mañ n'eus ket bet unan. kreskiñ. Va zad a vezo laouen bras, dreist-holl m'ho peus un tammig leve. Ya, ya, un tamm leve a zo war va anv, gwir eo. Ha peseurt leve az peus da? Peseurt, peseurt... Div gramm da lakaat laezh. Div gramm da lakaat laezh? Ha petra c'hoazh? C'hoazh? Ya. Hag ur c'helan da lakaat kig. Hag ur c'helan da lakaat kig. Va zad, Ya. Setu ar plac'h yaouank ho poa graet an din diwar he fenn. Plijout a ra dit? Oh, kenañ, va zad. Ur plac'h koant eo. Ha te, plijout a rez dezhi? Oh, n'eo ket evit en em veuliñ, met souezhet bras eo bet o c'houzout ar pezh eo bet ober. Ar bern kolo, ar bern gwenn, ar bern... Ya, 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 met daoust hag ez eus deuet dezhi en tamm leve a-berzh he zad ivez? Ya, div gramm da lakaat laezh hag ur c'helan da lakaat kig. Div gramm da lakaat laezh hag ur c'helan da lakaat kig. Zeus ket da dortañ, pase poent eo lakaat anezhañ da zimeziñ, a-hend-all e chomo er gêr da doutouniñ. Me zo vont da fortuniañ o rimimi, mon frère. Oh, me zo vont da fortuniañ o rimimi, mon frère. Met ne ran nemet ouelañ, rimimi, mon frère, la koukoug merc'hed Landeda. Rimimi, mon frère, la koukoug paotred Landeda. E zaoulagad ruz ar pikous, o rimimi, mon frère. E daoulagad ruz ar pikous, o rimimi, mon frère. A zo evel re ur marmouz, o rimimi, mon frère, la koukoug paotred ar rouz. E divskouarn zo ken ledan, o rimimi, mon frère. E zivskouarn zo ken ledan, o rimimi, mon frère. Ha delioù kaol da blouennan, rimimi, mon frère, la koukoug merc'hed Brignogan. Rimimi, mon frère, la koukoug paotred Plouenan. E fronelloù leun a vutun, o rimimi, mon frère. E fronelloù leun a vutun, o rimimi, mon frère. A rank skarzhañ kuit bep lun, o rimimi, mon frère, la koukoug paotred Brozizun. Rimimi, mon frère, la koukoug paotred Brozizun. Nemet ur vlevenn war e benn, o rimimi, mon frère. Nemet ur vlevenn war e benn, o rimimi, mon frère. Hag e genoù a zo direnk. Rimimi, mon frère, la koukoug merc'hed Lesneven. Rimimi, mon frère, la koukoug paotred Lesneven. En e bragez-mañ e ibil, o rimimi, mon frère. En va bragez-mañ va ibil, o rimimi, mon frère. Bemdez bemnoz en istribil, o rimimi, mon frère, la koukoug paotred Sibir. Penaos? Me istribil bemdez? Ya, da sarabit sizhun ket a galon. Erru peseurt anv eo ar plac'h yaouank? Marizanne. Marizanne n'eo ket gwall vrav, gwelloc'h e bet ganet ma e bet Lucie, pe dama Eugénie, pe dama Rosen, pe Malhari. Oh, me emañ adarre o klask pemp troad d'ar maout. Pa vezo dimezet, e c'hallo reiñ dezhi an anv a girib Valérie, va dousig, va c'hamombre, Gaskoz. Ya, pep hini a ro an anv a gar d'e loa. Marizanne neuze a zo ur bennerez, yaouank-flamm, 19 vloaz da viz Gwengolo. Marizanne Riwalan a vez graet diouti. Riwalan, gortoz 'ta, anavezet 'm eus-me ur Riwalan eus Lanrivoare. Gwilhou Riwalan oa e anv. Ya, pechadelezh eo gant ur bell-widaouenn war e jod kleiz. Ya, paotr ar stripoù anezhañ. Ya, hag e veze gwelet anezhañ gant ar foarioù gant e stal hag e azen. Ya, hag atav war e lerc'h un tamm ki treut ha besk. Ha pa teuas da vezañ intañv e eil dimezas d'e blac'h. Ya, un dortez. Ya, met pe anv oa honnezh Daoust ha me dija? a foutre kein petra oa anv en maouez paotr ar stripoù? Setu amañ avat diouzh reier lann, ha ta-ta-ta-ta eme unan a bo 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 eme eben oa streged er vandennad yer. Loeiza Bou Ya. oa anv an dortez bihan. Me a Riwalan a gomz an dioutañ eo na par da kar da paotr ar stripoù. Marizanne Riwalan neuze zo o chom e Landerne. E ti un zintin gozh, ur vaouez war an oad dija, lart a-walc'h. Ah. C'hwi a rank ober stad d'ar gazeg a-raok kaout an ebeulez. Oh, desket taer eo Marizanne. N'ouzon ket pet certifikat deus paket. Ha gouzout a ra gwriat, gouzout a ra ober dantelezh, ha gouzout a ra ober boued lipoù. Oh, Fañchig, c'hwi a lipo mourroù, hein? Gouzout a ra ober stamm, gouzout a ra gwriat, gouzout a ra ha gouzout a ra c'hoari gant ar piano ha gant ar violoñs. Daoust hag ez eus chomet un tammig danvez, un tammig leve war-lerc'h he zud touet o fardono? Leve aze ez eus parkeier forzh pegement, tiegezhioù, manerioù, ha n'ouzon ket pet boutegad aour e ti hor nobl. Met bouzar out 'ta, Bouzar n'on ket na kousket n'on ket ivez. O ya, lart pitul eo an dintin gozh mar gwall se. Ha desket mat ar plac'h yaouank met olevez penaos emañ-hi. Matre eo er sponten, matre eo e divalo e-giz-te e relegenn pe dama matre eo ruz-tan e vleuñv he benn hag e kaletoc'h he c'hroc'hen eget hini an touseg. Biskoazh ur plac'h a oan ken kaer ha kerkent ha ma veli anezhi e lavare ar plac'h yaouank-mañ a rankan kaout. A-hend-all eo koulz ganin bezañ sparet evel ar c'hozh-targazh. Eh, Marivon, lavaret e peus dezhi, me 'moa un tammig leve ivez, un tammig tu ma roen, un tamm douar hag e wele bennak e ti an aoter. Honnezh ne raio ket van gant da salvedenn a gleve. Ah, honnezh zo gouest d'o prenañ ti, toen, boutoù koad hag all. Ya, met... Ya, met petra? Met atav e vez ar goañved-mañ o klemm. Ya, met... Ah, serr da c'henoù! Ur miz zo emaon o klask ur yar d'ar c'hilhog-mañ. Ha bep tro e kavez un dek bennak enni. Ba hirio e ranki lavaret ya pe kaout rak yen int skuizh o treiñ hag o tistreiñ evel ur gornigell. Alato, Marivon, ne c'hell E-giz ma vez losket er bramm ganeoc'h. Digarez ebet e selaouit. Trempet eo ar soubenn ha ne vez ket e lonkañ. Skuizh marv on ober gwad fall gant ur c'harigeller evel hemañ. Ar gwir a zo ganin, Marivon. Ha dav e chom al leue-mañ etre daou vugale. Ah! Ur banne kafe sounn din. Ah, Fañch, sav alese ha lak da zilhad. Da vont da blec'h, Marivon? Da vont da Landerne d'ober anaoudegezh gant Marizad a-raok ma teuio ar re all. Ar re all, peseurt re all? Ar baotred yaouank all, te a vez dit e vefes bet da-unan ober war-dro ur plac'h yaouank ken kaer. A-benn bremañ emaint seizh pe eizh. Seizh pe eizh, Marivon? Petra fell dit? E-lec'h ma staot kari e staot daou pe dri. Ah, ret e vo dit da poaniañ evit klask plijout da Marizad. Mont da Landerne emezout ha me teu glav da ober. Tav pezh kaer ka, aon peus teuziñ 'ta. Hag e mont da Landerne gant ar galedenn a zo savet ar vabistian. Ker aze. Ha youc'hal! Ma, poent eo dit sachañ, Fañch. Rak n'out ket yaouank ken ha krog eo da Leon da vezañ. Pelec'h 'meus gwelet Leon Gwenn, Marivon? Ha melezoù, ha melezoù. O, poltred va zad. Pelec'h 'meus gwelet Leon Gwenn, Marivon? Dindan lost ar c'hazh. A-drugarez Doue n'em eus ket ober war-dro meur a hini evel ar pousin-mañ. Da sot ez a. Neuze, Jomen, prest eo ar banne kafe ganez-te? N'em eus nemet dek miz da rollañ yaouankiz, da rollañ yaouankiz. Hola, hola ma daou, ar yaouankiz, ar yaouankiz, hola, hola ma daou, ar yaouankiz, ar yaouankiz. Hop là, Fañch! Allez, deomp diouzhtu da Landerne. Allez, top, tak, tak, Da vont da blec'h? Da gaout Marizad. N'ez in ket, torret eo din bremañ. Ar wech kentañ dit d'ober labour ar bazhvalan e gouloù da rit dont a rin da benn an taol kentañ. Ya met perak ne zimezez ket te da-unan? Me dimezi. Re yaouank on. Te a e poent dit kaout ur vaouez. A-raok ma yelo an dour kuit diwar da vatatez. Estran an ti amañ e c'hambour. Ha te, flaer ar bouc'h ganit. Amañ eo ar jobenn amañ, el louzenn go. Gwir eo, se eo. Ar c'horn o daou e brav sal ar maner eo amañ an traoù ken aet hag en kempenn. Hag ar plac'h yaouank, war barlenn he fried ha pokañ dezhañ kement lec'h a oa, ken e verve e road gant ar blijadur. Amañ a-benn nebeut emañ un torad a vugale. Hag int o c'hoari a Hag e bennigañ da c'hras, soubenn ar paotr-enoz, bennigañ. O salver ar bed! Mont a ran da Landerne ha te vo lakaet da baeron gant an Ikella. Deomp da Landerne. Ar vont e vefe mat ober un taol-esa. Taol-esa? Hey, feiz pasit da gaout Marizin, n'eo ket ouzh da zilhad eo e taolo evezh, met ouzh da zoare da da vale ha da gomz. Hey, lenn spontus out pa 'n em gavez dirak ur plac'h yaouank e krogez da grenañ evel ur bern Ha te ne c'hellfe, gant respet dit, fourrañ un alumetezenn etre da ziv feskenn. An dervez a hirio. a blij ar merc'hed eo paotred dispont, paotred hardizh. Speredek e-giz doun-me. Ha n'eo ket plankennoù e-giz doun-me. Sell, amañ e vo an itron Skouarneg. Pounerifous. C'hoariet gant Joven! Ah! Edo ket fenn. Setu, ha me amañ a zo vont da c'hoari Marizenn. Hein? C'hoari Marizenn? D'ober e-lec'h Marizenn. Ah! Marizenn. Ha me? Ha te, Fañch, deut da c'houlenn Marizenn? Ah ya. Ba, miez. Divat. Ar c'hloc'h, diling, diling. Diling, diling, diling. Ya, evit e-barzh! Me deus da treiñ anezhañ mod-se. Lavar un bennak. Petra lavarit-se? N'on ket me toullañ kaoz, toullañ kaoz an dra bennak. Oh! Pegen brav eo an amzer hiziv. Re brav eo zoken. Er banne dour a rafe vat rak sec'h eo an traoù er parkeier. Pur faot. Saltaet kaochoù a lavarer d'ar merc'hed an dervezh hiziv. Ma karton bleu, n'eus ket gwelet ar meteo ouzhpenn. Allez hop, ket da c'hoari Marizenn te. D'ober e-lec'h Marizenn. Me zo da c'hoari Fañch. Ha sell mat, sell mat, hein. Down, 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 down. Chkou, aïe. Oh! Va doutañ! Dalet oun gant ar gontenn a zo dirak va daoulagad. Non. Alors. Oh, pegen brav eo an amzer. Re brav eo zoken. Ur banne dour a rafe vat. Et un bout le parquet! Allez hop! Oh! Allez hop, galon d'Ernest, Lezit ket! Ket a te da unan da c'houlenn honnezh a zimezi me chomo amañ poania vo kozh da verc'h ha da gozhañ. Emañ pa n'eus lakaet an dra bennak en e e kein. N'eo ket er c'hall eo! N'eus ket met e da Ma, an istor-mañ, tudoù, a zo en em gavet amañ pa'z eo Plouenan. O dek vloaz ha 60 zo bezek. D'ar poent-se n'edon ket o tennañ ma mamm c'hoazh. Ma, war an tiegezh e vo o kaozeal deoc'h, e oa ket met div introun. Ya, gwazh ebet. Ar vamm, Jeanne Yvonne, hag a yoa intañvez, Hag e merc'h nemeti, ur bennerez, Augustine e anv. O labourat a reont kalz, me lâr deoc'h, diouzh ar mintin betek an noz, sul gouel pemdez 'pad ar bloaz. Oc'h ober war-dro an artichaod, ar c'haol-fleur hag en eso. Hag un tamm chatal a eo ivez, div peder buoc'h hag un hanter a lapined a yer hag en eso. Setu bep an amzer, pa deue brav an amzer, miz Mae, miz Even, e vezen gwelet o falc'hat. Crash! Crash! Setu evel-just ker bep an amzer, o doa ezhomm deus ar mean lemmañ. Zip, zip, zap, hop, ha! Da eo div gazeg labour deomp, haou! Crash! Ben ya, ne oa gwaz ebet, ne yoa traktour ebet kennebeut ar poent-se. Mat, me a zervez memes tra, Janivon a gomañsas da skuizhañ. Hag hi da lavaret d'he merc'h, Ma Augustine, amañ c'hellomp ket padout e Mosea. Pa an tamm tiegezh amañ e renkont kaout ur gwaz. Setu disul a zeu, te 'z aio d'ar bal, aon e penaos e taol d'ar bourk amañ peseurt anv deja? N'eo ket ti Perrot? Mat eo dre eo? Ya, c'hwi zo bet eno ivez. Ma, setu disul a zeu, te 'z aio da di Perrot en taol d'ar bourk amañ. Ha ma trek a rin unan bennak. Setu ur plac'h yaouank Augustine a 'z eas war he marc'houarn. Betek Perrot on da dol ar bourk evit dañsal ken. Ha! Ha doc'h an noz, ar mamm en ur c'hoant da c'houzout penaos edo paseet an dervezh. Ha neuze, merc'h, kavet 'peus unan bennak, ya? Ya, ya, a lavaras Augustine, kavet 'meus ur pompon ruz. Oh, ur martolod doc'h a belec'h, doc'h ar Rosko, evit. Oh, Rosko, met an dra zo nul! Ha setu ar sulvezh war-lerc'h, ar plac'h a renkas mont adarre Da di Perron taol ar bourk evit dañsal. Ah, met oc'h an noz ar plac'h yaouank Augustine a lâre d'e mamm, ar mamm, en taol-mañ 'm eus kavet er sekretour. Doc'h ar Gastell-Paol. Oh, ur skraber paperioù doc'h ar kostez Kastell, n'eo ket gwelloc'h eget Rosko, an dra zo nul tout. Ma, gouzout a rez memes tra, war an tiegezh amañ, e renkomp kaout ur gwir peizant. Setu ar plac'h yaouank a renkas mont adarre war he marc'h-houarn aour evit dañsal da di Perrotin. Ha met an noz en ur zistreiñ e oa laouenoc'h laouenañ me lâr deoc'h hag anat oa warni e oa bet pokadennoù ha flouradennoù forzh pegement. Hag ar plac'h yaouank da lavaret ar mamm en taol-mañ avat em eus kavet ur gwir peizant. Ha ya va merc'h, piv ya eta eo? Ober e anv Emil da dre laouenan. Hennezh, hennezh ne oar ket fall ha! Yo, a lavaras ar plac'h yaouank, e pedomp o tañsal ar c'hof ha kof. Start, an eil ouzh egile. E oa ur lemm hag atav e c'hodell. dervezh bennak memestra e vije ranket ober anaoudegezh gant e-giz Roger amañ hag en deus emgav gant an hini emañ o taremprediñ abaoe pell zo o treiñ e urzhiataer e ordinateur. Met penaos ez erru tud pelloc'h? Amañ eo. Roger. Roger! Oh. Amañ eo, Ya, sur. ya, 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 sur on. Un dervezh bras eo. Soñj 'peus petra lavaret? Ya, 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 ya. Selaou avat, un nebeud kuzul fur em eus da reiñ dit. Pegen eürus on! Kavet un dous ganit, 'benn ar fin. Aboe pell zo em eus kavet anezhi. Ya, met war internet n'eo ket memes tra. Hiziv e veli anezhi e gwir. Ret e vo deoc'h dimeziñ buan. Ha mall 'm eus kaout bugale bihan ha na moumounet vezint ganit. Amzer zo gant ar vugale vihan, hein, selaou avat. Penaos plijout d'er plac'h yaouank? Ah! Da gentañ, ret e vo dit ober mat ar goulenn dimeziñ. O va mab dimezet, 'benn ar fin! Selaou va mab, eh, laosk ac'hanout da gaozeal un tammig bihan 'ta. Penaos plijout d'er plac'h yaouank? Da gentañ, kuzhat ar bleunioù. Oh, souezhet e vo. Met un dra bennak e peus da c'houzout penaos e ouezi eo hi. Un dra bennak e peus da c'houzout? Tra ebet. Tra ebet? Tra ebet? Met spontus eo? Tra ebet pa ne fe ar bank amañ. Met ma teufe un dra bennak all? Met gwell a se. Gwell a se. Muioc'h a se, dezhañ da zibab. Met ma teufe er gwaz all? Er gwaz all? Ya, er gwaz all, da laerezh da zouz diganin. Arabat ober biloù. Gouzout a rin piv e vo, diouzhtu. Anaout a ran e ene, hag hi anavez va hini ivez. Va anaout a raio kerkent. Pebezh kalon den! Met, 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 mar-tre eo hi divalo-mez. Oh, selaou avat, da gentañ tout, sellet eñ en e daoulagad. Pakaet on. Eh! Daoulagad atav, hein? Ya, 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 met... Met n'am bo tamm poan ebet ganti. Ya, strobinellet eo e spered dija, hag pa velo ac'hanon, mont a raio e breskin kerkent. Piv ne rafe ket? Ha goude, dispakañ! Venons ar bleunioù! Arabat ober kaset va mammig. A-hend-all e chom evel kozh. Mat eo bremañ bezerc'hel hor mont. Ya, va buhez eo mont kuit. Ha ya, mil bennozh Doue da vezañ deuet asambles ganin betek amañ, met bremañ eo gwelloc'h din c'hoari va-unan. Un dra all c'hoazh! Ya, met un tamm sioulder e rankan kaout a-raok. Ah, ma vefe... Mat eo, mat eo, mat eo, ez mat. Hag an daoulagad! Bravo! Bravo! Ha mias! Hag ar bleunioù, hein, dispakañ! Daou dorret. Pell zo dizounet alato. Ha ba deuet ar poent. Nec'het on, tammig, nec'het kalz zoken. Oh. Abatet eun eo. Me garje gouzout penaos emañ hi. Met en deus ket falvezet dezhi diskouez he foltred war internet. N'eo ket ar c'hontiri a gont met ar galon emezi. Gwir eo, met me garfe gouzout memestra penaos emañ hi. Va lasoù. re mat war su. Unan vihan pet amañ unan vras eo. Daoulagad glas sur ouf, ha ma vije du pe rous da peskaer. Ma mechou. Mechou. Hag e bleo? Oh, brun ken diloual, me garche. Ah, din melen, ba, evel eo din. Ha techet eo mitio. Bon, un tammig bihan, quoi. Arabat e vije re ivez. Ha peseurt eo? Emichañs n'eo ket ur vazh gwisket. Bon, na relak, na redot. Et ara lavaro diwar-benn va abid nevez. Bravo ez a din doare. Hag e ez reit, hag e daouarn, re vihan a garchen kaout. Forzh penaos ne c'hell ket bezañ divalo. Ken brav ma oa ene barzh e lizhiri, kement dal a draoù karantezus en deus bet skrivet din. Oh, sur on eo plac'h lent ha romantel evel Mona Jaouen. Oh, karout a ran anezhi dija. Oh, santout a ran ar gwad etre ennon. Eo, Roger? Ya, perak? En gav eus hon daou asambles. Oh, bon, oui. Ket ganin mesu. Aglaé, disons. Aglaé eo met... Me oa Aglaé. N'eo ket posubl. Aglaé ez anezhi ur plac'h yaouank, brav ha speredek. A zo divalo asant? Ah, n'eus ket lavaret dre-se. Nag a blijadur am eus bet o skrivañ dit. Oui, eo an hini eo Aglaé neuze. Ma lavaran dit. Ya, me... Er paotr. E petra lavaro